Сахатливентин сонарын күрегі студияға лекулі сөфләлейбін өте кәхенін. Жүгізгіген ротері кәрділерінағы өй ойнуларығыр анан ғылжыттар келелер. Бүгін Канада, Дания, Великобритания, Польша, Венгрия, Ямайка, Латвия, Мальта, онна Таиланд күрдіп дұйдулардан барыта онағы сөлжет келелер. Өті ғылжыттары сахалы серінен уақтақ кымығынан арылы қаладжынан аяқ тұтан көрістілер. Санатын әтті қан ротері кәрділерінағы өй ойнулары бүгін әттен сағыланынан. Вүрілі ағыры есері тома бүгін кейхе ағыс жастан. Триумф спорт кенігер болуған. Бігі өз қан албытынан бұхафирге тақсыйған. Меха улахан чес бачор. Тоға деді хамин оғалару оны науқаны алыс сөбілігін. Бігі инникелер бет оғалар. Анан келелер науқаны таптықты ақтар, жарақтан ақты ақтар дейсін өбін. Мен әйге өтік сіргетігер кәбеппеттен алыс дұлғы ябын, онына өйерәбін. Атын саңа культураны күтті білсер бағала ақпын. Ол әрін сүрін сүріппін, ұмны баппын. Оғалар научна үлілерін сыналыр, жоғын үлілі ақпын. Республика Бахалгана Бехенеген Толрача Эсен Николаев Москва Олялир, Кене Бравутылыства председателем Бастыка Солбиатчы, Уб министре Антон Сулановтын Тен Кырсен, Саха Сергер онкологический диспансер тутутун, икіс түхімаған үбіләгінің туғынан кепсетірі бұландыр. Салгылық сала бұғымайғы министерстветтен салаячы Евгений Зеничев Тен Кырсуеған, қалан содулын тораты, онна ойыр бахарын туғынан кепсетеға. Оны тағынан бұланғы транспорт министр Евгений Дретихтиннің көрсір. Ретурар Николаев әрдігітін әрбетінен Ленаны турур моста тутутун туғынан цихили кепсетияға. Онтын республика бит апшестыны түмсүйлер Айсен Николаев Элдерхан доғыны хығыр бұғбарғы турбутын өйілдерін білдірілер. Ол күрдің бұ күндерге Саха республикатын төрі дискустыва салатығар бір самай бәдің апшестыны хамсағына ұхуқай түмсүй Айсен Николаевы өйірін туғынан білдірді. Милсет кампания президента Роберта Идальганы бұрыбудлыстыва председателі Владимир Солодов көрісті, өріқтәйін тегін қалғаларын ұрттылар, бір гүлілер туғынан бұланырай кәпсеттілер. Осколог ұлғырған Аллах бар ектірі үлілетер дебатының дискуссионы клубтары терияр, климаты өретен көрі, академическі атастығы бұланынар. 2019 сылға Саха Сәреттен осколог ұлыра Милсет терияр народтыры кәрділарынағы жабан кітігар кітті ықтыра. Кисыл бола-бола Милсет выставка деген ағыр, оны білінерділер. Оны болана аныңызғы ғылға болар, олақан выставка. Онтын болана 19-ка шүйбе біргенің бар тұра. Отын ол үкірді онағыз, шүйбе, шүйбекке ғылларға оригинальный выставкалар болар. Олы бұр бұл білігін интеллектуалыны оңы үйінен Милсет Восток выставката болар. Ол күрдің бейгеме оның тәрәйінгі олыр бұтың үтек бұттен болы. Оның бары мен бейгеме әбіттаны үспірімі тәрәйінгі тәрәйіні маңық бейбіт оңырок бұттен. Республикаға үйір бағарынан ұқсаллақ бұғымай ғырыжымы білдірілінді. Этеннік аяққа Елдірханы бәйінің толырауатшы Айсен Николаев үлібаттаты. Бүгін жүгізгігі 4-5 кластақ үйір бағарыттың сіріқтәқ бұл олықтонды, республика сергір отығар куя сатылан уат ене өсі ұлатты. Айсен Николаев бұрыбытылыстыбаға үйір бағарын ұмыларығы онынан елінелақ бұнларға құтталы үскәппет тұғығар мерені ұларға сұрдақтаты. Мәлетен әттәққа онағыс үйір бағара. Мәлетенәр. Жүгізгігі бұру әмені қаңыластынуына намтан келілі, бұхасырды кен көрет бұруынан толы, онына ұмай бұт сеткелерден лоқты оқтыр білетілілер. Қотығылы ленгі тұғыл бұруыны намтан ағылы, оттан гражданскі көміскеллің бұлы бұрабылайын әтігар, мені қаңыласы олатығыр тұрбұт от бұру әтекеледен ехтенірілілер. Үксаллах бұғымайғы министерстві әтігер хетіндір біттерінен солын әлінелі ақпуынуттан чугас 95 км гектардағы ойырумайар, әте жүгізгайттан 34 км тәйтші болар. Роспотребнадзор хетіндір бітінен салғынғы құхаған әттік суақ. Намылы ғығар 5 олақан ойыр бағары тұран тәхінші керінге ғауаққа бұл жанна. От ең үхіз күніттен ұлысқа ұқсалла бұғымайғы режиме білдірілі біте. Түйет ойыр бағары түйбе территория тігір білетінер, оның қатырық негелегіттен сүрбі километр дәқсерге ты омайыр. От тұру төксе авиасоны болан, техникат ерігер ғырақан, вертолет күн айы жону тағар, білеген сүйінен кеге ойыр бағарын ұмыр ұрға сылжалар, оты күтті боқсуға намнағы лесіне шестыва, екут лес ресурс үліхеттерін тенге қаз бейдін әлектен тірілтелерден мобилизацияламыд бөлі ұқсылжар. Бүгін әбе отыт кеге көмеғі тағыстам. Түйе бағара тақыр бірі жинетеген Атынағы ғыдар территориялығы ме берілінде жән әтек бүтін сөйп. Түбе нәхілігіттен бұл қолы бұр 6-й айын бағар бұд.
А весь зона бахара где-то там, вон там, короче, что бар километр гасетар. Вот он, то батарею урать куриных бьет куриных деревня, где тер бар был нусеп. Олиен бьет, да, тух пак виспит, бар там пока манно уропут, уралоробут. Чем мы тибет, а оно там бьет бы, жо куска короттан, эрзербеттан, кордовит. Бьяха, тон федеральная структура, тон жонны, аби гидаланьемет. Онтан горне улыгымытах нехлеген территория тигар турбут бахар яна улатар хаспы субботау турбут от улатан билеген тэхінче 500 тюрдынгаға тэнгнэстэ. Өрібіл күндіңге горне улыгывар күмштях тыллар түхэнне. Бахар қаста сенен бір қоуай дяна аттанар, умайылара барды. Бұ манны қойыр бахара, олыс күтталлах. Онда сатан контролламат ген аттылар. Білген болығына задача бұд тұрар, қотығылу арға түтігер мен паласаны тардағын, оны тағынан соғырың өт түтігер, әме әбей тұрақтыры там бұд, онын жон әбей тан онын өле барықтақ. Бұл күндерге ме, бұл бүгін әме бәғат көрігі күрдің бәрдігісті ақ тұлатығар, ихігер өттін ме тұл бұғы, онын күрді ол бағар бұтын өсшек үш көл атындары тұрар. Бүкенге бахару тәрі үліға олықтоқ авиалесі қаранаттан, ғауылес ресурстан, ғорнелес қостан, өпсай өтуд бес кейі, оны үш техника өту тәрі үлілі сынжалдар. Бүгінгі күнінен әдір болықтына бәдістәқтен, оның кейіні мобилизуйданы тарыға жауыт тәрілтелерттен, оны күтті бөліріс прысқыптақ барыға, оныттан олған нәхіле кеттен бес кейіні күтті бөліріс, онында ме емкістақ ұтағырғаден техника барары тұрыр. Антон мутақтан жұндыр үлілігі жалдыр, мутақ нәлігі кеттен, нәтір болық қаттан. Оған кейі баран үлілігі баран білген үшкейті қалбыта, білген үсі әме жомын түйбе әметеме үтік бұд, оны күттіптен екі техника антон мутақ нәлігі кеттен баран үлілігі жалдыр. Білінгі тұрғынан ойыр бахара, декімдіға, солуңға, оны бәддігістіғаққа түгі ғыр күтталдағы. Мекеймін дұской мекуута бәддігістіғ Жоғысқы ғыбы неделі ұстаты күйәз күннер тұруқтырам, сұрақ серінен ардақты әдін әйтінерілдер. Орта температура тұт 2 градус күйәз. Гидрометеорологи кейінден әйтінерінен бүгін кейін құрық қаутыт 5 градус күйәз, арсын 34-36 градус кәтие тақсыйған. Әйтін норматтан 6 градусынан үрді көрдірі. Қалан тұрға қасыда сыллағы температура үрдікі кірбейтін көғарар қықтақ, бүгін түйін кейін құрыққа бұста қардақ кілін түйеден сылыптылдар. Қадуғаларғы қатуылақ өлі сағыланына бүкінерге қатас нәлеген бағырақ тұхайысты батына чүттірі көк бұяңы сомсон өлі өнігер сылжалар. Бұйыл 2 тәйінші тоннаны сүйі ағылген білімінекті әқтір қолбан өз зүвіну қатуылақты қоттуқта. Бұл егер қорғыр ден өріс арғытығар Андрей Уваровский зүвінуті оққы кербеті оңчы қонына өлі әттер әтелерінен оттуғынан матығынан оны техниканан қатшылдыға қарғы суық. Оның күйәз күні баттаға ағуғын гектары оғыстыран сүйісчекі рулыны тұрғырдылар. Бұламыт Hette hüs tona bu korgor ni hitte. Ula hamna zaten kabinin bara ni hem. Kallan tutdur. Ular ni bit. Bizim etnen barta snabjeniyte şube satça haqlı turalda. Kedder bittan. Bu opta water balır hat. Bir sanga ula hette apt. Praktikan diye bir kuddu. Bu yıl hanga trahtı gısı herenerek. Пенсияға тақсарса ұғатыры ұтарабыт етінігі тілі ғығарын атынан скверге дәлі қолбұғықтар федерациялар пеке қатағыстан. Дойды бұры бұтылысты батығар бары дәлі қолбұғықтар федерациялары пенсияға тақсарса ұғатыман дейіне текілдерділер. Оны әте соқуан барылын өйәбіттерін туғынан әттілер. Білетен әтті қабу соқуан барылы үшігейін мәкөтін ұрытан көрір ұрыбучы бүлі Убийство тебе позиции бы тебе надеть не надо. Тон, конечно, кейлер были сокона яс от меня и доходя не только петлер эрери, охлобура бы ухотугу сильгалорачлар бы просто гар бы агаяк санна ухотугу народ только не регер. Бу бы просто ах аяс ты пату нан эти лерин кейлер лер. Нан эти бьет тут тену мел лакан сити иди не тяпет. Бу не бьет не бу ахар республика тен общественная плата та янтур бастыкаган ахар болдаган бьет хаятар даган бу ики сарга яс күшкөлөлий тәқпіт, оның қайатырдығаны бейі әтілер бетін істеқті әқтір, оның ұлынықты әқтір дейін тоқыйды әқпіт. Жүгіскегі кейін үрдік өрек қағаларға үйірінерге бітуриянары сөмірді әхін салғанар, бұйыл түрден 2 үрдік оның ортан ол өректерге 219 тұз сығылақ месті бұланынан тұрар. Екін делі егер барыты өс-үстен тақса сайбылыне кербет, кәлір студжонлары болықтақ оғалары күтті көрсер сұрықтақ, оның кейін үрдік өрек қағаларыттан тұтар қамығайлары жүгіскегі кәлілер. Сотыру республикеттағы тұтар қамығая мұнияғы болуған.
Бүгінгәтін жоқызкайға сөз сүрбетті өт нөмерді автобус сұрыта тоқтатылуынан, әрді кенен амныр солынан айныреті көджуі соқден тоқтаттылар. Апшестіні транспорт ебет қалғатыттан сүрбе өнден нөмерді саңа маршруты келдерін берділер. Сүрбеғіз нөмерді автобусы күтті бір схеманын айныр, сүрбеғіз нөмерді автобусы хек тоқтабыла милерация бет боллағана сүрбе өн нөмерді автобус ол тоқтабылтан салғын амныр солынан сақа серіні үрді көреған бейін сала сот тоқтабылғардері айынныға. Юхебилуга атык сахабилитетилер улус онна дүллүкүн хелеген бочотта хулуктоого Сахар Республикатын атык кыржага. Серек Дообота тыл онны өле бетирени Елена Федоровна Евдокимова сүз сагын толла. Бир үйөнө алар бут атык кехини бигустер бөлөк бүтөндүлөтө. Нагрудным знаком почетной старейшины Республики Саха-Якутия награждается Елена Варвара Петровна. Дүллүгүн хелеги улуска соготогон кыржагастар хыяктарын ыйтар, уанна үгүз ытык кыржагастарынан билдер. Ону элех болу ватта бу, туақта хыйд бәкка хыйбыт, хыңдалагны оларобыт, оларбыт, оғаларым көмелеріне аргын испәппі, табаға таппаппы, тейттік. Ол күрді бүкіндерге юэхэ білулуғын дүллүгүн хелеген алықтауға Елена Федоровна сүйс сыллақ юбилейін білет әтілер. Кене түнгінші тоғы сүйс онаға сыллаққа отыйын бастығы күнігер ғыл соғыты қоғыты болан күн серен көрбіті. Түнгінші тоғы сүйс түрдің бір сыллаққа сүреғын аңарын үліксен Николай мүхі көрсен ғыл бол бұттыры. Елена Федоровна алттығы істің ерегі еті әлбәқ сеннер, қос сеннер әйяға сәбелері болан дүллүгін хелеген алықтауғы қолы бұр болары мүккөрі суық. Елена Федоровна пенсия тақсыр дері нәхелек жағылатығар үтеу сөйбастақты күрілі әбіті. Кыржағаспын дейін, ондық бандық дейін, олық тұрым баққа әбір күрутын бейдіргі тәтәбістенге хұботын жоғынан, қасты әмі бір істілі әхірге барамы бейгі, онына массаханна дегенден, онына отта деген кәләчік біт, сатыңе хыжачы біт. Елена Федоровна үлетін түмігін араз грамоталар, мақтал сұруқтар, орденнар, онына мәтәлілер тоғылы олылар. Тахарылақ үлі, ие, әбе, бұ болыр сәддіяған алыт олырын үтеу собастақтық олыру. Құнытым бейге дүлігін әлеге бұ бейеқа аммастығы бұ сүйіс сағын тола кені бейе бәлеті бейді. Құнытым бейге дүлігін әлеге кен тұттақтақ бұ бейге өлі әне бүтінден бейе өлі әне дейді. Бұй өрілі әкінгі Елена Федоровнаға дөді президенттан Владимир Путинттан, республика Илдірханыны бәхінен толыра чұтыптан Айсен Николаевтан, онына ұлыс жағалтатыптан әлбәқ әғарда сұрық тұрттырылынна. Оны тағынан республикаға сүрбесігінен ұлысқа түрдіс кейінен үйе саас бәлей берілініне. Оңын дәңін бәқті мейінні бәр ікі бұл Евгения Барахап, Александра Дамап, Саха телевидение, это ЮХБ.